Ini gue mau coba bikin cat. Terus kita tutup. Jadi kita tutup pakai plastic wrap atau apapun.